Coba angke kuponnya. Yoi berangkat. Berangkat sampai berangkat. Iya lah, angga. Sansai. Sansai. Dek corona kau jual ke mama oi. Berlari-lari bukannya kijang pandang tajamu di muaro kami badendang si batu kuncang untuk menghibur sanak nan datang. Ma kuponnya angke kuponnya, yoi berangkat, hei. Pulang naya lalu sadiago nang naya erang muda-muda tangkala siku si bendi dicalia di sudui mato onde make mat sekali hey hinya berkata hinya adene kata dene mula hinya berkata hinya adene kata dene pula hey. Lah sudah kaleng digoyang dikaruang ke dalam sarang hati-hati sana mamasang kong angui tabulia berang dicabui batu para tamu apa kini buanan tibo hati-hati sana di muka kong angui dan salahkan nambo hey larusuhan nagari Jambi malu apa si batang hari onde banyak orang nana mati anam baleh tolong diisi hey anam baleh tolong dicari lah turunan ko satanggo angko turun kini ko dari angko kini yang pertama apa kini buah nana tibo siang tahu dicoret saja saparo puaso tinggal menunggu hari karaya hey 15 angka yang tiba 15 dia gia tanda belum ada orang yang punya di karua batunya saya siana duduk merendah nyemerendah di hari senja angka 2 sendiri saja angka 2 tolong ditanda katupe katimbang bulu dia kiabatan diaka kosa sejalan ke pintu tajun sajolah ke jendela meninggal 41 angka yang tiba 41 tolong ditanda 41 belum yang punya di karua batunya sayang Marapi gunung Singgalang 2 gunung nana yang gadang 90 anggota pandang 90 kalau disilang halun nado urang nana manang baranang ngipia jawanso mancudi-cudi gue kepalo 35 angka nanti hey 35
tando halun nado uranan punyo tigo limo cabui atau digoyang de cabui atau goyang cabui atau goyang ake kuponyo hey angga hitam kereta api dia hitam panjang sekali si napi capek babini karena juo jadi teknisi dicabui batu kembali mingkado si ratu Jepang adonyo di zaman parang 81 anggota pandang hey 81 tolong disilang belum ada orang yang menang dicabui batu kembali apa kini buah menanti Badawi anakku balo pagi pulangnya sanjo Badawi nyolah di muko limot tiko angko nanti bo limot tiko tolong ditando tak kilo ambonah cako ondeh dede banyo dan didangakan bana ambon aku wajib baju jubah akarimbo mami ke malam dek bebek sayang dah sudah biawa makin mandalam onde saya badan 36 tolong tandokan 36 tolong disinan halun ado urang nan punyo sihinam hatinya rusuah ayang bebeknya waco saling gua anak tujuan kota gaduah anak tujuan angko basimpuah hey ada dokina ada dokina ada dokina ada dokina ada cabui tak bayang goyang tak boy goyang tak boy angke kuponyo wali hey pasan dalam rimbo anak karo di dalam rimbo urang hutan di dalam rimbo anak singo di dalam rimbo onde hio anak harimau di dalam rimbo lah sudah kaleng digoyang pemain balik si batu kuncang aja lamin kinilah datang awak langsung tabuh langkang onde hio apa kok kini buana tiba hio kampurayo di padang panjang dan Sumatera di kui baguncang duo enam anggota pandang duo enam tolong disilang bendera di kapal parang angkut tujuh datang sapasang tujuh tolong disilang belum ada orang yang menang onde hio dikaru abalik akan dalam sarang anak tamban di dalam puke anak buyu di dalam tape 8 nampe angkonan dampe 8 nampe tolong dilihat onde hio 8 nampe tolong direse hio payung waktu tunan nampe basimpang jalan kabatu sangka tujuh ampe
kalua tujuh ampe tolong ditanda dicabui batunya sayang agar neponan di Jakarta iya di tahun 63 tolong di sana onde hiyo anak tigo tolong ditanda asiin nama pelayan seksi tiyo bulan manggati laki onde si enam gata sekali aku bajalan pakai romini onde hiyo angkonyo enam tapi sekali angkoan tolong diisi alun adong urang nana sudi dicambui balik batu si padli onde riki mangadi muko onde hiyo onde si riki lah satolong datang sarupo tigo dia giatan do tigo alunan punyo dicabui balia atau digoyang atau dicabui onde hiyo diangke balia kuponyo abang hey Solo etana adi dandang adi pagato ulam pario urang cango baruinyo gadang rangela pande magatinya senang kalau sudah kaleng digoyang pemain balia Barsa coba tu kuncang apa kini buanan datang kalau la coki ndak boleh berang onde indah hinap tarimo tando mato nandari ambo tanda onde Khadijah kegadinan Jombang dulu barambui sahingga pinggang kini rambuinya lah mulai pirang 30 kini ko angkonan datang 30 disilang ondela elan kapalo elan Allah takare kapalo nago angka 9 kini kok tolong ditanda angka 9 alun nado punyo dicabi balia batunya apa onde katupe burang salido makin diresek ah tambah cidong ampe tigo tolong ditanda masuk dah kagak marida kagak lala masa
mari limangko nih ya. Ya nih, saya nama nih. Johnny siapa nama nih? Johnny namanya. 43 angka terakhir 43 67 84 26 2 agar ini mana nih kau nagadang ini nagadang tuh tegak ambil nih ya masuk aja mau jual tak nagadang loh jabang kemari nih jabang kemari kompak dua ya masuk ya iya kalau ada bang masuk anak saya malai. Iya, kalian deh. Makasih banget ya. Dah, nama mandi rumah dua udah. Ya, hadiah tamanya nanti ada 1 buah handphone Oppo